Juga yang punya belum. Ayo tarik. Buat Haji Pelor, buat Dewa, Pirang, Deno Baik. Goyang neng, hey. Kawinan bapak poe Salasa tebeta-beta aduh emak bulan kedua bandar terbongkar kau percaya. Tarik mah. Mana mandor balok ini? Bapak mandor balok. Ayo merapat. Ujung kain memang kepala kain. Jiwa kepala kain. Kain ada di reda-reda yasan yang punya Romina. Bakar Romina. Sayang, sayang adanya. Dulu lain mah jali, sekarang lain pereci. Aduh. Curi hatiku, cuma kau selalu curi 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 Pak Pengki, curi hatiku, cuma Pak Pengki, kau selalu tarik Pak, naiknya, Papi Koko, tarik ya kok. Biru. Belum merasa mendapatkan undangan dari Bapak Mandor Minan Ibu Eni yang sebanyak undangan di atas panggung ini resmi apa adanya. Baik Bang Oto. Tentang pembuka cendol manis kali ini setambul ya. Jali-jali. Teddy, Ya bos Minan lain. buat semua semua. Sayang di sayang Bapak Mandor Subur. Jambu hijau jatuh di tanah. Buat Bapak Kasum. Digambar wayang. Buat Bapak Dewan Pinang Mubar. Layang, layang, terbang melayang. Layang, layang, terbang melayang. Jatuh di kancing, digambar wayang. Siapalah bilang tidak disayang orang? Siapa bilang tidak satu semata wayang? Kayulah jati dibikin rupa nona. Kayu jati dibikin rupa, sampailah mati tak bisa lupa. Oke, Cente Manis sudah, jali-jali sudah, masih kosong-kosong. Coba kita coba Setambul. Koko, Ya, kita bujuk-bujuk ah. kita ngebujuk yang di depan ya. Iya. Ya kali aja dia pada naik ke sini. Iya. Kita ada rombongan Bapak Murnya di depannya, siapanya, alhamdulillah. Ayo buat RW Ciing, kita kasih Setambul. Tambul. Buat RW Bule juga ya. Mana RW Bule? Kenal emang sama RW Bule? Kenal. Ada di belakang, samping. Ada. Ayo. Kita Setambul. Mana Bapak Mandor Balok? Tampulmu nih. Buat Bapak Haji RW Peti. Ntar Setambul angkoy. Biru-biru bukanlah kain, bukan melati. Aduh sayang, jatuh di tangan. Birulah biru, birulah biru, bukanlah kain. Biru, biru, bukanlah kain. Melati, jatuh di tanah. Sakit rindu, sakitlah rindu, bukanlah main. Sakitlah rindu PW Bule, bukannya main. Neng Ira belajar nyanyi Setambul. Ntar kalau udah kayak emak begini enak. Jangan dangdut mulu. Ayo Koko tarik. Sakit rindu memang bukanlah main. Kalau si janda Saya bilang ada di mana. Buat Bapak Irul Joyce. Biru biru saya, biru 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 kalau pergi ke Melati, kalau ke Melati, bapak bersyukur jatuh di kalau sakit rindu saya, sakit rindu bukan jantung hati ada di mana. Ini yang menyawer katanya yang berharga banyak ya. Bingung kalau mau ngasih sama Dewi, nggak apa-apa dijadiin satu. Menyawer sama Dewi nggak apa-apa, menyawer ini nggak apa-apa dijadiin satu. Ayo buat Mandor Minan. Sakit rindu bergula berci. Apa obatnya sayang Mandor Sari? Jikalau obat yang manjur perweci, obat yang manjur kalau bertemu. Aduh sayang, jaga di kursi kebayang, jikalau jatuh di kursi, aduh sayang Siapa bilang aduh sayang, siapa yang bilang tidak bisa. Siang dan malam Katanya kebanyakan kali ini mau ngasih satu, malu mau ya. Iya, satu juga nggak apa-apa ya, Mak. Oh iya, tenang Neng, ada yang ngongkosin Gunung Sindur mah. Ayo tarik. Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Buat Maria Murad. Walau babayingan. Kenal jepit merek jualan Madorsari. Jikalau saya lihat perciing matanya sipit, Bos Diman. Tadi bukan ada Mandor Iman, Mandor Iman kayak bintang film Dila. Tarik kau. Sama ratanya tanah selasi di alun-alun saya ditinggal saya ditinggal Madewi, apa rasanya? Makanlah nasi, tiada mau turun. Koko, Kok, ntar Koko main lenong, jadi anak muda. Itu mah rasanya sama, Mas. Bagaimana sama? Cuma tempatnya beda. Oh. Lagu apa? Masa Allah papi yang kelihatan. Dia mah lagunya langkuan. Oh, langkuan? Iya. Ayo. Nih, joget yuk. Pakai kimono ke atas kan. Kita lagu Istanbul. Nih, relasi mama ada yang Mega Mendung. Iya. Ada yang lagu Mobil Butut. Tuh, mudah-mudahan udah pada datang, mudah-mudahan. Sekarang kita ke langkuan dulu dah. Belum ngeliat mata hidungnya RW Ciing, belum ke Jengki. Ya Bang MC ya, Bang MC bentar MC-nya di dangdut aja ya. Iya. Iya ya, ya ntar ya. Lu mau nete dulu nih. Enak lu abis nete langsung mati, kita kedaluarsa. Langkuan yuk. Langkuan. Mami, sehat selalu ya Mi. Jambu hijau jatuh di tanah, bakar bule. Sakit rindu apa obatnya? Sakit rindu apa obatnya koko? Lain Mandor Iman, Mandor Sari. Sudah dilepas, jangan dikenang mami. Mami mau ngasih panglaris, anak papi. Makasih, kasih ya. Ibu, alhamdulillah udah mulai dapat panglaris panik. Ntar dulu ya, biar banyak. Dicolekin dulu. Ini gua kecolekin ke si Ira tuh. Saya tarik putus-putus talinya saya. Jikalau saya cari memang yang baik hati budinya. Ayo tarik kok. Layang, layang terbang melayang. Ya kalau jatuh di kaki di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Anak satu semata wayang. Pipi radang kenapa layu? Jatuh di tanah. Buat Papi Kim Hong, saya tarik memang putus talinya. Papi Kim Hong, ayo. Yang saya cari memang yang baik hati budinya. Rasa kapas menjadi benang. Ayo Pi. Benang ditenun menjadi kain. Sudah dilepas jangan dikenang. Sudah dilepas jangan dikenang. Sudah jadi si orang lain. Ai paku tiang paku tembaga. Tapi gimana? Aku tenggelam dalam perahu. Di waktu siang bisa dijaga. Tapi sini naik. Mana Bare? Bare Jojo mana? Ayo Api, sini Api. Api, sini naik. RW ini. Ayah RW Jojo. Api Kemo. Ayah RW. Waktu siang Api Kemo bisa dijaga Api Kemo. Aman dulu. Ayo. Kalau di waktu malam Api Kemo, Api Kemo, Api Kemo. Bare Jojo. Api Kemo. Api Kemo. Ini pada kumpul kan dari tahun ini? Dulu ya, dulu lagi usaha. Kumpul. Dulu. Di waktu malam Api Kemo, Api Kemo. Siapa yang Udah jinak ini mah udah divaksin, udah divaksin. Ayo. Saya tarik terjos bus pajaro udun Pertamina putus-putus talinya api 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 api. Mana ini Pemador Sali, Berte Sali. Kalau Dewi cari-cari mami yang baik hati budinya. Satu dua si kuda lari. Kuda yang belah. Satu lah dua gampang dicari. Satu dua gampang dicari. Tidaklah sama dia seorang. Baju tiga, celana tiga. Ya kalau saya lah jebur jatuh di tanah. Yang tua kagak, yang muda kagak. Rumah gua dibetot. Kembang melati memang jatuh di tanah. RW Uin. Kembang di tanah. Si jantung hati saya bilang ada di mana. Satu dua si kuda lari. Tidak sama kuda yang Semoga sehat selalu, panjang umur, berkah, berkah, berkah. Kalau nyawer Dedek mah berkah kan. Berkah ya. Pokoknya hari ini yang nyawer biar pada berkah ya, Maya. Panjang umur. Woi, tenang. Mega mendung. Minta tisu apa? Tisu. Laju laju perahu laju. Kalau laju sekali kagak mandor sumurnya sia. Laju kali ke Surabaya. Biarin lupa ayang RT. Biarin lupa Pak RT kayak laju. Buat Bapak Mandor Sumur, Mandor Iman. Jangan lupa Bapak Mandor Sumur. Jangan lupa kepada saya Nyanamsia. Kalau begini, kalau begini Nyanamsia, asa rasanya. Kalau rasa dipeluk, rasa dipeluk di tempat tidur mandor ini. Kalau begini Bapak RT, kalau begini mana Bapak mandor tidur? Rasa di dipeluk di tempat tidur. Ayo panik. Buat Bapak Mandor Sumur siang. Buat RT Salim. Bapak Kasum, RCI. Pitung jatuh-jatuh di jalan. Mungkin selagu lagi ya. Ya. Selagu lagi. Abad Berita Pangeran khususnya buat Bang Odon. Tolong bawakan air minum ke atas panggung. Sekali lagi buat Bang Odon, tolong bawakan air minum ke atas panggung. Terima kasih. Ya, Odon ada yang mau disampaikan? Iya, disampaikan dulu. Ini amanah. Ayo, ayo kita tarik ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Hormat kami tentunya dari keluarga Bapak Jagoan apa adanya. Yuk, kali ini kembali takut pada tenang naik. Ya, siap ya. Matur manan. Pengenan Matur Sari. Matur Bule, Matur Kino, Matur Rojali. Bapak Rizky, tarik neng. Ribu-ribu anak banyak. 10.000 jadi Erung bingung perciin. Dengerin ya, Pak RT. Modalnya habis. Kalau beli bis mandi pertemuran Bapak Haji Pitung sepanjang kali. Mandi Rojali. Hati bingung mereciing bagai layangan. Setiap hari ya. Hati bingung bagai layangan. Saudara Udun. Kalau jadi menangis, Perut, pereciing, matur jali, matur kino. Apa dia? Ngapa lu, ngapa lu, ngapa? Pereciing, matur jali, hati bingung. RT Sali bagai layangan, mandor minan berteminan. Hati menangis, saya setia. Mami, kita yang joget, mami yang cengar-cengir dari tadi. 1, 2, si kuda lari. Tidaklah sama kuda yang berlari. Sudah sayang. Satu dua gampang dicari. Kalau sini mana ya? Mana ya? Tidaklah sama. Buka dulu, buka mak, buka mak. Buka dulu mak. Laki mama ini. Laki mama. Laki mama, laki mama, laki mama. Boleh berebut anjing. Boleh berebut. Ya anjing. Coba tolong dikodok. Nyanyi. Oh, nyanyi. Dia seorang. Layang batu, layang batu, perlecik di kelapa. Jalan lagu layang lautan. Layang udang, kenapa airnya dalam? Budi buang satu, dibuang satu, perdes tidak layang kenapa? Jalan seorang layang bujang. Ayang, nyanyinya kedengaran apa yang Beb? Main sama siapa? Cara gorita parweci Orangnya di sebelah mana? tumbuh di karang. Sedanglah cinta, gencarlah.